Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, malkhat malnia nei vang bohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Sing sung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang ban na ding umlou. Dilsun khat a na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Ei choisang Pakai nang kathangvah e, kapha sot in neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. jin e, nei khutuhna. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Nangma vahchoila kasang e. Nangma donna chang uva le, man diuvin kahung kipe uve. Kahechen tai nei ngailutna, kahechen e nei khutuhna. Christian insung nom kachang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu tani kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Amasapen in Pathen in hitabang phat eipeh uva, phat hoi phat phate ho le naosen jong leiset mihem a ahung pen ni a kipat na tuni kum 1 alhinna birthday. Hitabang phat hoitah insung mi, u le nao, pi le pu, chule tu le cha, be le gol. Amasapen in hitabang phat mantam tah eimusah uva, i Pau Pathen hijeh in, i Pau Pathen khut chunga kipa thu iga phong masapen uvin. Anina iti ma bangin, hitu chung naosen Hatjemhoi Haokip. Ama pen chan, kum 1 lhinna a birthday loma hung ho jouse insung bepa hinan amasapen in welcome kan bol soh kei e. Kipa umin ipi jongle program hi sautah iman diu jong hipon tin athupi pen a chu Pastor pa in maicham program hi hiche hi athupi pen hung hin tin anina a chun, a birthday cake ho le ijakai ding ho hi, chapang lang ho le amopu lang ho, mopuna hung hin tin. Ipi jongle maicham phat kah ahin, hiche hi session khatna in mang hitiuvin. Ipi jongle hitabang phat mantam tah imu nau chunga phat pat taona dingin, insunga jong upa hin natoh kilhon in umang chula ankong taonan akipansah tan. Tun i program u phat taona le phat kot honna ti ding himai in tin i upa u Anthong in, phat pat taona einei peh leu kipa um inte. Pathen henga taona nei u tin keima ogin in hung tao vinge. Hallelujah, hallelujah, amen. Ka Pau hingjing Pathen, Pakai, na ngailutna chate ho, tuni nikho phat hoi phat pha neipeh uva, damna neichan u toh kilhon a, hilai muna, Pakai, nangman tuisih mihem a nahin sem Hatjemhoi, ama pen chan pha kum 1 lhinna, insunga pi le pu in ahin gona, hitia chu Pakai, tua jong hi ama chungchanga phat chomkhat program kan man diu ahi jal in, nangin Pakai kimangcha ding minister pastor pa jong hin mangcha a, hijongle ka kikhop nau, ka toh ka tham ding ho, ka sei ka sah ding ho hi nangma loupina hi a, na chate a dinga phatchomna le kalson bena ahi theina dingin nangin phatthei neiboh dingin na koma ka hung taovin ahi. Ka kikhopna sung uva i suboi thei ding ho jouse nei lah mangpeh uva, Nangma loupina dinga ka phat te ho achaichan geiya neipui diuvin, na khut a ka phat ho hin kihou jouse kahiuvin. Hung kilhan in ahin Pu Jesu Christa min a ka tao ahi. Amen. Program kijih lha hih jongle, Pastor pan maicham phat alo masangin u le nao, sopi ahung khom ho jouse, tuchung naosen birthday chunga kipa thusei nom le, ahilou ahile thil neocha thil phabol nom um jongle, phat kot hong hitiuvin, koimong umlouvin, phat saolou chacha program sunga kipa thusei nom ho a dingin phat kot ga hong ute. Kipa umin. Amasapen in tunu Hatjemhoi kum khat alhinna birthday kingonna chunga sah le lhanga api apu dol hen lang, anu apa dol, ani agang dol hen lang, a u anao hijongle, kum khat alhinna birthday te ho mang thei dinga phat kigonna chunga hung lhahpi ho jouse chunga amasapen in kipa thu kasei in. Tuni hin program gondan hi hung kilem mo sesu tobang khat hin aumin. Ahijongle, ipi ham tohna thamna chom chom, kimanchah dan chom chom ahi jeh chun phat hi neokhat nivai gei tobang in aumin ahijongle, ani kingaithem mai utin. Chule tuni hin Pastor pa jong jingkah chu sun langa hi phat lou chang lou khat a kana hetsah ahi. Naosen hi birthday ti ahile, langkhat a chun chapang ho ding hin birthday ti ahile, amahon athanoppiu hi cake cutting pa hi. Ahin nu le pa na kigel chu kum khat ahung ga kai thei pa hi Pathen koma maicham sempi lou poimo e tia hi ahung kigel jeh chun, Pastor pa kana temin. Ama jong, boina tampi, kin le dong tampi um jongle, an dalha a, phat mun te hung lopi thei jeh in ama chunga kipa thu kan sei in. Chule, api Hatjemhoi a dinga api apu te ho ahin. Chule, Hatjemhoi a dinga kiti ding ham, la atu te ho a dinga kiti ding ham apu pa ho. Chule api nu ahin. Ahung ho jouse chunga kipa thu kasei in. Aban le, oipi le oipu jong, hiti chun tuni hi amani jong boi mama ding ahin. Ahinla, insunga kin neocha hijongle, tunu birthday kin maicham khat kisempi dinga amani jong hi, insunga kin le dong khat aum ahile, ahung pan hon le nom akisa poi. Hijeh chun, keinin jong ngailutna jal a kamin phat na hon a, boi lheh jongle pan hung lahpi thei hon a, hung lahpi thei hon jal in amani chunga kipa thu kan sei e. Ahi chu chu hin tin, chule adang dang a u le nao, nu le pa, be le gol, pan hung la ho jouse, hung lahpi jouse chunga kipa thu avel in kan phong in. Kin kigot lona hi neokhat in sei katin. Hatjemhoi hi ihetsa ma bang uvin, keini a dinga hi tulai gil mong mong, ithisan mong mong ahi. Ahin insung vang kito, vangset ji ti ding ham, jeh a hi keinin kan sin le. Tua hi tu le cha kigom a hi kasin hon ahi. Ama hi ipi ham kum khat ahung lhin sunga hin kahung kisin dan u hi veisetna tampi anei in, amin hah man poi. Chule dammona neocha cha, ipi ham phat cheng hin hospital jutna jong, jutna lou jong hiti hin aum in. Tujan jong chun jan pung 2 don hin, pi toh hin aimu hon tapon. Pung 3 vel a kakha hin, a-eu gin hon kaja jeh chun, Ken jong ka domdoh in. Ka pom le anom thei poi. Hia chu ka pu a lhung lai ka va va hon chu ka khovah peng hon ahi. Tuni kin gun hong hi chelha thei lou dam ti jong ka ni gel e. Ahivangin ka ti dan chu hadam mo kha dam ka ti le. Apin lou ho an pe le, Pathen lungset chun sun lang hin ahung ol dom kit in. Hiti tabang dinmun anei jeh hin, tuni hin kum khat alhin kipapina jong hi ding, Pathen koma panpi thuma tahsa dam theina, adon theina ding hi tunin, ka ngaichatpi pen u le, tuni birthday iman nau thupi pen hi ti chu kan phondoh hi hen lang. Chule, eiho ka sei bangin, Hatjemhoi hi tuni hin tu le cha kigom a, insunga chanu neilou, chalu tokim lou akihi jeh hin, kei le pi jong ka hom tho mama hon in. Ipi le nung le ban chu ipi ti ding chu kisei thei poi. Tukum hi insin hon a kipan a hung pen a pan a kum khat lhing ahi tai le. Tuni hin, api apu dor, anu apa dor, ani agang, a u anao ko khom hiten, kum khat beh sempi hitin. Hiva chun maicham jong hi sempi le hen, pha dem ti hi ka deisah ni ji hon a chu. Tunia hi, sasel cha hi jong le, an ku ne khat ki um ahi. Ka sei bangin hiche hi ipi ti ham khat na, lelam khat na chu i gel a le, thil kilom lou jong hi mai thei hi. Ahivangin, akibol lona chu, tunia, tunu hi kum khat ahung lhin tai le. Ipi ham ama i hom thona chung chuna chu, u le nao jong kam heisa, ngailu chang khat le lim mi jouse ta hi jong le. I ko chang beh chu, an kong khat beh so khom sa lou chu nom thei poi te hi, kan gon hon ahi in. Hichun ipi hi le, Hatjemhoi jong, tua pan a hi, Pathen in damna ape a, ahinkho lungkei a, hung kisim na ding ahi. Pathen mapui achan a, insunga nu le pa, pi le pu, lunglhaina le kipana, Pathen lunglhaina gouchin hung so theina dingin, phattheibohna, malsomna thumpi te ti hi, kan sei nom hi hen lang. Chule, Hatjemhoi hi neo khat hin nung sei jep kit lang. Tunia hi birthday kibolpi hi camera jong ka koupi, kikoupi ahi. Hiche ipi ham tile, tunia akit anon le chun, program hi tabang a kigonpi jou maithei, kigonpi jou lou maithei. Ahinla tunia, tu le cha hina chung chuna chin sunga, ipi ham kum khat ahung galkaina pa hi, khonung chan geiya man jong, an vet thei ding le. Ka pi le ka pu in, kum khat ka lhin chun, hitabang hin program i gonpi in, ka pi ka pu le, ka nu ka pa, ka ni ka gang dor, ei koupin hitabang hin, program ei gonpi ati, ahet theina dinga na. Camera jong kigong ahin, milim jong akiman phat na dungjuiya, ahungin. Tuni ama jong hi molnom la kin khat nei hin ahinla. Kholanga toh akom in khat vele langa hungin khat vele kholanga chin hite ahi, boi changa, aya chu ngailutna jal a, pan ahung la ahin ama chunga kipa thu kan sei in. Pathen tamtah malsom hen lang. Hichun Hatjemhoi, tunu Hatjemhoi o. Pathen in damna pe a, khovei jong le, birthday te ho damsel a mu thei dinga Pathen in ahinkho akoipi a, tahsa dammona jat chom chom toh chom khat na dingin tuni hin, Pathen maicham a thumna taona neipi ute ti chu achaina ka sei nom hen lang. Jejem, birthday kin gona, pastor pa hin, nu le pa, lou le u le nao, sopi te ho jouse, Jejem minin nabonchauvin salam kahin peuve. Tuni hin kipapi umin, nu oi sunga tuisih hung hi a pat na, kum khat alhinna, Jejem, api apun, bongnoi, noi tuia, chapang, cha sagi le nga gup isin doh hi abai in. Chapang bongnoi a hung kisin hah dan chu, ka be teni Pathen in tidam ludam ape in. Ka be nu naosen an sin di ti ho ka gel le, ka ngap lal lheh jing in ahinla, asunga peng acha ho sang angaina jo in Pathen in damna thahatna apen. Tuni in kum khat lhinna, a birthday ti ho imang uvin. Pathen in Jejem, tidam ludam pen tin, Chavang Kut mi hung kai dingin Pathen in phatthei boh hen o. Tuni hin, tuni in api le apu Pathen in mal asom in, insunga kin khat gon ding hi sasel khat choh ding akingap pon, akinei jou pon. Amanin bong sung, bong the, bong gu, bong khat na, a birthday tukum, kum khat alhin na, aman lhon ahin, akum ni na le, sil atha hon ding jong katahsan in na. Amani jong Pathen in bang le ham pen tin, Jejem jong Pathen in damna pe hen lang tu sanga hoijo le phajo in sopi u le nao hin kaikhom kit hen ti hi phat chomcha kaseidoh nom hi hen lang. Ani hina in ken kipa thilpeh neo khat kape nom in Jejem. Jem, china nga di o. China nga di o boy. One, two. Ai ha. Alhamdulillah. Ka kipah e, kei seinom chan chu tante. Dinlou ding kati le, seilou thei ahipoi. Kipa um kasa in. Leiset a ihin la, ihin laisa Pathen in gousin eipeh hi man tampen kasa in. Amasan, i Pathen u, i Sempa u, hatchungnung Pathen chu loupina kahin pe masa in. Chule Jejem hi langkhat a ingaito le lungset jong aum a um, ngailut jong aum a um ahin. Chanei naonei kiti hi thilvei ahipoi. Ahinla Pathen in damna hinkho eipeh uva, chule, tuna lha kum khat alhinna, tarik khat toh kilhona ama birthday nikho manga hung jouse, u le nao ho jouse nahiuvin, achung cheh uva pastor pa jong nahiuvin, hung kikhom jouse, nabon achung cheh uva masan kipa thu kahin sei. Hichu ahin. Chule Jejem hi, langkhat a, abangset bang langkhat a mi vangpha ahi. Ijeh a kasei ham tile, api le apu hin lungset tah le ngailut tah, homtho tah a abol dan hi kangaito le, sana dangka choh jou lou ahi. Chule, apa Albert ahin, ama thusim neo khat gasei tile, ahe jong ama helou jong dia kahin sei kha ahin. Gelsetna le nopmona jong sangpo tauvin. Anu hi Merina in ahin, apa Albert ahin, tuna lha chu hung tan kile pei tan apa jong. Ahi chu, bangset um tah nu le pa hung kikhen phat ahi. Aneo hinkho ahi, kiti tante hung pen ahi. Api le apu jong hi insung mi hon hisoh tah, ngailut tah, ngailut tah a kabol, lunghem tah jong kaum u ahi achunga hi. Ahivangin ama hi, apinu kahi jeh a, kahung dindoh a kasei ahin. Api kiti le, api cheh chu akihi in ahi jongle, api masa kahi jeh a chu seilou thei ta kalou kei ta kahung din a kasei ahin. Gel dang kangpo tauvin. Ahinla kei sang sang a hi api le apu in angailutna hi sang jo kasa in. Ahi chu ahin. Jejem jong damsel in tin, api le apun jong ahomtho in, chule houbung sung ahin, khosung veng sung ahin, aloi le pai lah jong, thusei thei, lasei thei, chihna, hetna, thepna, Pathen in achunga ahin pe hen lang. Chule api le apu lungtoh hung hin la, pite ho, pate, anute ho jouse, anu len, apa len ho, api apu ho jouse sumil lou hela, hinkho ahin man thei a, damsel a Pathen in ahin chin galkai ding chu Pathen phattheibohna kahin pe ahi e. Ahi chu ahin. Ama jong akit ni teng le a birthday nikho ahung kiman kit teng ahi jongle, chusang a hoi le pha. Tu chung bang chun kin ima jong api kahi vang kabol jou pon, api le apu hin, asin ja sa hi naman apu pan. Cha le tu laigil kigom ati ahi in. Insunga numei neilou te nahi jeh a kangaito le, amani dinga jong numei neilou nahi jeh in, amani jong langkhat a ngaito le, acha jong sim thei ahin ahinla, acha iti kit le chun ahithei kit poi, atu le acha kigom ti mai u te. Hiti chu ahi in. Tuni chan geiya, bongnoi ahin, ipi lam lam ahin, an kho kha pe hen, aji le te ahin bon genthei tah nan sin, chapang sin kiti thil vei ahipoi. Aha ha ahin. Dammo behseh chunga jong an bat kol to pe ahin kei jong tuni chan geiyin. Adammo behseh vangin, achina tena kakithopi jou poi hanin. Amani jong an sin galkai hanin le kipa umin amani chunga jong kipa thu kasei. Chuchu ahin. Chule Jejem jong ahin kum khu soh din. Pathen in hin ching hen lang, damna hin pe hen lang, themna chihna hin pe hen lang, seithei bolthei khat, Pathen lama jong hung hat hen lang, Pathen in ahin khu kum soh din, damna hin pe jing tahen ti chu, ajona kahin sei hi, kasei khel, kasei balam jong le, kingaidam ute, chang choi tai kapha. Chule, chi, pe nung khat hi kanei, api nu in jong. Hoi hi jong le. Jem, isong khon ma kalal kibang a, achom kala ham kati le, anu cho to ani kito kit den. Kipa me. Pathen lungsetna jal in Hatjemhoi kum khat alhinna na. Tuna birthday mang thei a jal uvin, Hatjemhoi jal in Pathen thangvahna hen lang. Kipa um lheh jengin. Tuna ngailu changse kikhom ahin. Amanin jong, pi le pun jong, angailut ra kilom changse an khop ahi ti jong chu mu ahin aban le. Sasat te be cha hin na khat atoh le, athupi deu deu in min abol sangin themcha khat thupi deu tabang khat hin. Amin abol dan chu kithakhat cha jong amanin abol le thupi deu ti dan khat chu aum. Dammingou birthday an bol hanin. Khulanga cheu te ti vin kacheu le tu phat dunga kacheu ahi. Sa langa khun kaga lhun u chu, kasung lha chu van gam tabang. Anop dan chu, kache kha lou chu. Van gam tabang khat a ipui lut lou. Tu phat na jong en me ahun pen u nalai. Tua chu nom tan phat kan mang uvin. Ipi jong le apupa nangin kin na kila dei je ti uvin kin chu kala in. Ngaito le kipa um kasa. Tunin jong Hatjemhoi apin kipapina, tuni hin. Enkong phatechan bol uvin, avepa lamkaina in, tu le chate ho lamkaina in. Kei jong, louva pat na hi, in kipha le thei lou ding ahi phat na chu, kanatohna bon a hung kom kahin, jou khat le in seisei hih uvin lang. Na seisei nu jong le, ol cha cha ni seisei uvin lang, nin ha seisei hih uvin lang. Ahi ta hung kisung lha kom ahin. Ahi chu ngailut jal ahi ti jong chu, vetsahna khat jong in gel u tin. Ipi hile, Hatjemhoi hi gel phah lou. Anu le pa mun chom chom a um jal a chu, ahung kipei pei le, langa pi le pu chang ahin. Ahi chu thusei ni in jong, in min pha uvin kaga che in. Kei chu kalungdong jen jeng in. Ahivangin mangin, Maltha pan, keiho ni chu kichepna kanei uve ati le. Achu kalungkot ahung kihong in, ngamsei ham ma le pong, ati dan in amin e. Ahi chu, itam khat a seina ahipon, kin kahet phah lou ahi chun na. Ahi chun kangaito le langkhat a sei chun, kipa jong aum in. Ahi chu vangset chung hen lang, toset chung hen lang hijongle, hichun geiya u le nao hina, kipeh to, kilah to, kiti jong hi mi jousen amo bol thei jong ahipon. Ajeh a Pi Lennun asei ma bangin, Hatjemhoi jong angailu thei soh kei chu ahiuvin, khulanga pinu koma um jongle ngailut ding ahi. Tun chu a pi le pu nasin dan hon hi kavet na ahile. Angailu lheh jeng hon in. Henge koima tucha ngailu lou chu um ponte. Jongle amanin ngailut dan hi kavet na ahile kalung alhei mama jeng in. Kipa um jong kasa in thengtah sei in. Adammo le nasat jongle aboipi lhon in, ani acha aboipi lhon in. Bongnoi jong hi, khatna hi jaget get man ahi e tin. Hiche hi hapta khat le thum thum achai e, ni ni achai e tin jong asei. Hiche hi kavetna hile, hinge, ngailutna louva chan gei chu natoh dohna ding vang chu aumpon. Hichu, hapta khat sunga jaget get mun thum hin sen sen ding, mun ni hin sen sen ding kiti chu mo thu hilou ahi. Hichun amani vangin kipah tah in lunglhai mo lou ven tuni chan gei in. Atunu asin dan hon le kep dan hon hi kalung alhai e, kei jong kakipapi lheh jengin ahi. Hintin tuna hi athupi pen chu ipi ham itile, Hatjemhoi adamlouna a jong damtheina ding, achihna ding, athepna ding, golnung aphahna ding, pi le pu lungtoh ahina ding, insunga jong sim le tei ahung hitheina ding ti chu, tuna pastor pa lamkaina, lhachapa lamkaina chu thu hi, tuna maicham kisem ding hi thupi kasa mama jengin, phat hoi phat pha, Hatjemhoi a dinga phat hoi phat pha eipeu, Pathen khat chu loupina chang hen. Hallelujah, Pathen loupina chang tahen. Hichu hintin, ahi ti hile, kipa thu ahin. Kei Hatjemhoi jong adammo veise e ti jong chu ahin, jongle Bongnoi a kivah khat chu, adammo na chang um intin, chule athisan alhahsam kan um intin, kelvai behseh a kiphatlam na ding aumpoi ti jong chu, pi le pu jong chu kan kipna hon ahin. Nalungsetna hon, nangailutna hon jong abonchan Pathen in jong amu in, mihem in jong akimu in. Chule jouse hi, nangailutna hon jouse hi mang ponte ti chu tuna kan seidohna hi henlang. Adam sungin Hatjemhoi Pathen in lungsetna, lungset henlang. Ahinkho sot henlang Pathen in damna pe hen. Kakipah e, kei jong. Chan chu tanta kasei nom. Kipa thusei ho jouse chunga jong avel in kipa thu iga vel phon kit u hintin. Ima bangin ipa in keini becha jong in po a, in pachan hon le kathang apha mama in. Avel vel in ama chunga jong adeh in kipa thu kaga vel sei kit hintin. Tun ipi hijongle minister pa phat pe hitingun. Ama Pathen phattheiboh chang pumin ama phat pe taute. Le, phat masapen in Jejem kum khat lhinna pinchan phate ho mangkhom thei dinga i um jal in, hitabanga damna phat pha eimusah tu i Pathen u khat seh Pakai Jesu Christa thangvah in um hen lang. Chule tunia Jejem kum khat lhinna birthday manga hung kalsong ho jouse Pakai Jesu minin kangailutna salam kahin peuve. Tulai hi loljat khat hi kahen, phailei chang at chang den ni thum ni li tah kaga kon le tuni chu kakichol hamham ahin. Kaseinom tampi um jongle chomcha kahin ngah ding ahin. Joule editing bolpa in kakhutna jouse ahin lah mang kha ding khu hetsah ahin. Tuni in Jejem hi apite, apute hon achanchin thu ho tampi ahin seitan. Ahinlah mihem in ichunga thil lhung ding ho hi Pathen phatsah ahi, Pakai a kon ahi tilou hi midang ngoh ngoh jongle hen, akanatna umpon, igenthei ihesohna, ihahsat ilengvaina a kona eidomkang ding le eichom ding chu Pathen ahi joh jeh in tuni in Jejem khankho thu hi kangaito ahile lungset umtah ahin. Idam uva Pathen in ma eihin pui uva ahile anunga phat jongle film a jong itho thei u ahin. Thusim ngainom umtah ahin, alangkhat a hilai insunga ngailutna umdan, chule khankho umdan ti ho hi sopi u le nao hetthei dinga, phongdoh dinga Pathen in eigonpeh u ahi ti jong hi kalahna atamjo ahin. Tuni hin ngailutna kiti hi amangpoi, ngailutna kiti hi eimatih chana hing jing ahi ti hi Pathen tahsan ten, Pathen lekhabu thenga kona imu bangin, ngailutna inei te ho hi eiho a dinga thil manlu pen ahi ti jong hi ga seidoh nom kit in. Tuni phat in mihem tampi hi penchan pha tite ho jong hi mang jou lou, ahilou le kipana chang kom nei lou, ama le ama kigel se a lunglhaina nei thei lou mihem tampi um ahin, tuni in hilai insunga Jejem kum khat lhinna te ho, chule api le apu in thil chesa ho, chule thil dang dang achungchang thudoi ima ngaito lou hela, Pakai in damna hinkho apeh te ho le kum khat alhinna te ho hi Pathen henga akipapi hon hi, tuni in naocha in ahi jongle, khonung teng le api le apu chunga hi Pathen jal a thilpha tamtah ahin toh ding hi, Pathen henga itao nau jong hintin, chule ikilep nau jong ahi ti hi kahin seidoh nom kit in, tuni hin kinepna inei ho le hiche naocha chunga thilpha idei ho jouse hi nikho dang dang le gataopi ute ti jong leu khan, phat agom kom alemchang imu thei lou diu ahin, tuni lha phat a hi anjou teng le ibonchauva taona phat ahung kihon teng le lunglut tah maiya itaopi diu jong hi, apite apute ahin, chule tunia laiya hung kalsong ho jouse Pakai mina kahin tepna kit hintin, le tuni birthday hi video camera jong ajaovin, chule musician jong ijaovin, artist jong kidimset kit nalai ahin, api le apu hin eimu neo jep u ham la kahe ahin, in ban ngan seseu le ichoh lha jeng diu ahin, amateni dinga hi vangset umtah ahin, chule langa sopi pau, musician U Kap jong hi, hilai insunga hi vel ni kahung kisuhto nau hung hiding dan ahitan, khatvei hi ama guitar peh kangai u le nom kasa mama uvin, tuni lha hi ipi hung ti ding ham vang kahe ahin, chule hitobang thil ho a mi mantam tah, mi poimo tah mai, program mang koma i um thei jin jong ama chunga kipa thu atum beng kahin seiyin, Pathen in ama hin pu intin, Pathen in phatthei boh jing tahen ti jong kaseidoh nomin. Bible a hin ivet ahile, birthday iti teng ahile, midang pao ahitan, pen nikho chungchang thudol a hin kihilna thei hi kicheh tah mai aumin, ahinla tuni in nang le kei in pen nikho imonte hi Pathen in damsel a eipuilhungna, kipa thuseina atamjo in imongin, ahinla pen nikho chidol a Bible a kimu ho hi ivet ahile, thil ni in achen, thil ni lah a chun apha aumin, aphalou aumin, hiche teni komkal lah a hiti ho hethei a birthday imon hi ale langkhat a kipa aumin, Job chun achapate, achanute ho pen nikho alhin teng ahile ama in thempute ho henga gan pumgo thilto choiyin, ahinkho chesa sunga hiche kachate hin Pathen lungdeilou thil tampi hi abol ding ahi ti hi ama akigel lhah nasa ahin, hiche achonsetna hoa kona chu Pakai ngaidamna achan theina ding uvin, ama in thempute ho henga pumgo thilto achoiyin, hiti chun maicham a ana sempeh ji ti akimun, hiche chu Job in Pathen atahsan jal a, Pathen jal a pen nikho alhun teng le atoh ding dol tahsan chaten ichepi diuva jong vetton thei tah mai a eikoipi u ahin, anina a chun apauvin ahiti bol jeng vang a chun achate hin pen nikho alhin teng ahile golnop in amang uvin, junom sanom in amang uvin, asempau Pathen helou helin hiti chun chonnopna in amang uvin, hiche chu Job te hinkho umdan thudol ahin, insung khat ahi jeng vang uvin, Pathen tahsanna adim Job a kona chun nang le kei tahsan chate ikihil thei in, chule achate ho pen chanpha nikho lopna ho chu tulai vannoi leiset chondan toh itekah ahile, nang le kei tahsan chate a dinga jong kihilna in apangin, hiche ahijeh chun tuni hin pen nikho pen chanpha lop kiti hi Nang le kei in, insunga gouchin chate hi khen lang tu le cha hijongle, hiche a pen nikho lhing, a birthday lhing pa dinga chu, Pathen henga maicham i luidoh uva, ama khankho ding le ama hinkho ding le, ijakai a Pakai mapuina achan theina dinga, taona maicham i sempeh te ho hi, Job tahsan cha a kona i lahdoh thei u thil ahi jeh in tunia jong Pathen deilam bong tah a maicham te ho sema, pen chanpha i lop te ho hi, tuni in athon in um ponte ti hi, i pu Job chungchang thudol a i kihil nau hung hi khen lang. Tunin Pakai mina, hilai muna maicham i sempeh u, hiche naocha dinga hi, Pathen in na tamtah ahin toh ding ahi ti hi, tahsanna lentah nei puma, pen chanpha maicham i sem te ho hi, Pathen henga kipa thu i lhut diu hung hi intin. Chuna dinga chun Bible khat hin simin kating. Psalm number 127 chang 3na hi hin simin kate. Ven chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahiye. Pathen in athutheng isimdoh nau, athuneipan eiho jouse a ding phatthei eiboh piu hen lang. Tuni hin isei bangin, tahsa gam a nei le gou idei ho hi, ihol in, ilam in, idei tah khat jong chu ahung chul phat le ipaidoh in, athah khat ilam thei in. Hiche chu mihem in ilamdoh thei, isuhmang thei thil ahi jeh a chu, idei dan dan a ikhel thei ahin. Amavang Pathen lekhabu theng in aseina ahin, chate ti hi Pakai a kona gou ahi atin. Tuni hin nu le pa kichenga hiche numei laigil a kona hung penglha, naobu hin tumkeh a tahsa mel a hung kimu thei chate kiti hi, mihemte a dinga Pathen in agou ahin peh ahi jeh chun, nang le kei in amaho chungchang ahin ikhel lamdang thei, iheikoi thei, ahilouleh eima duthusam a ipeh be thei thil khatcha aumpon. Amavang Pakai gou ahi jeh chun, Pakai lungdei lama, Pakai thu toh kitoh a ingaichatpi, ideichatpi ho jouse hi Pakai anga ithum a le Pathen in phatthei abol le, hiti ho jouse chu hung chang thei ahi ti hi imun. Hiti ahi jeh chun chate ahin, tute ahin, Pakai a kona gou ahi jeh in, nang le kei asil ihi jeng vangin direct tah in ikikom thei pon. Hiche gouchin te toh kikal a hi ipalai uva dinga hi Pakai Jesu Christa ahung din teng tah le, hiche Pakai Jesu Christa a kona chu gouchin te hon iphatsapi ho le ideisapi ho, ama lunglam toh kitoh ho jouse phattheina chu ahin don ji ahi ti hi iseidoh nom in. Hiche hijeh chun tuni in jong api le apu ahin, chule sopi u le nao te ho jouse in, tunia hiche naocha a dinga ideisah u thilpha ho jouse hi nang le kei in ikhot in, ichoi in, ipe thei pon, nang le kei in ipo in ama angsunga iselutpi thei pon. Ipi jeh ham itile, Pakai gou ahi jeh chun, aneipa lunglhaina, aneipa a kona chu aman akisan ding ahi jeh chun, tunia jong hiche ahi jeh a chu, ama a dinga tuni nikho a igel u thilpha ho jouse hi ikikal uva palai a um aneitu Pakai henga ithum teng ule, ikikal uva um palai a um hiche aneipa chun agou a dinga thilpha tampi ahin pe a, hiche thilpha ho chun nang le kei a dinga kipana ahin so ding ahi ti hi iseidoh nom in, hiche chu imaicham uva dinga thulu khat in kahin koi in, tuni in naocha a dinga ideisah ho jouse hi nang le kei in ipeh thei ahilou jeh in, hiche aneipa Pakai in apeh theina dingin lunggil tah a maiya hiche maicham chunga hi itaonau support ding tagoma phat chomcha a kitilkhouna kahin sei hintin, keima in tilkhouna thu le penchan pha umdan thudol le Bible a kona chate ho Pakai a kona gou ahi ti thu a kahin seina hichan chu hung hintin, iseidoh ho athuneipan aphalai cheng eiho a ding phatthei bohpi tauhen. Tuin maicham langa ana lut u hitin, Pathen lhacha khat hina in keiman hin sam jeng jongleng, Sapmo ahipon hijongle Pathen lekhabu thenga kona tuni nikho a Pakai phattheina thuchang deisah kanei jeh in, hiche hi hin simtho inge kati. Ahile tuni in tunu Hatjemhoi, napen chanpha kum khat ahina toh kilhonin, Pakai in nangma phatthei naboh ham, naching jing jeng ham, Pakai in nachunga amaivah sal jing ham, chule nangma dingin nalungset jing ham, Pakai in nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chomna nape jing ham, ti hi lei le vana thuneitu i Pathen u khat seh Pakai Jesu Christa mina hiche thutep te ho le phattheina thuchang te ho hi nangma chunga hung guilhung ngei dingin i Pathen u khat seh Pakai Jesu Christa minin vangbohna thuchang kahin lokhum jon ahi. Pathen in tamtah in phatthei bohpi tauhen. Le maicham lhanna, chule nao chunga taona chomcha hin mong inge kating, chujou tah le ibonchauva ama dinga itaokhom diu ahi e. Ahile tuni nikho a tunu Hatjemhoi kum khat lhinna, penchanpha lopna a api le apu in maicham ahin koi te ho hi naocha a dinga ahin kumkho te ho Pakai toh ahin simkhom jing theina maicham hung hi hen lang, anatna aveisetna ho jouse a kona Pakai mi damsahna achan jingna maicham hung hi hen lang, ahinkho hi Pakai in pheilen, banthalen a phatthei ahin bohna maicham hi hen lang, china thepna ahin muna maicham hi hen lang, Pakai lunglam le pi le pu, sopi u le nao lunglam a thilpha le chonphatna lampi a ahinkho lumkei a Pakai in apui jingna maicham hung hijo hen tin, lei le vana thuneitu i Pathen u khat seh Pakai Jesu Christa minin kahin lhan in ahi. Ale, malai thempute hon Pakai min vanga kideisahna thao ahin manchah jiuva chun, Pakai in hiche thaote ho chu amangcha jin, hiche thempute hon anute chunga chun aloupina asulang jin, amamo thil ijakai jousea akisung jin, tuni in jong thempute hon atahsan u Pathen, Pakai Jesu Christa ngei chu hiche thao chunga hi avangbohna, athilbol theina ahin suna, deisah vanga itunu chunga ihin nu hi amin maimai hilou hela, amamo thil ijakai jousea Pakai kisunna ahi a, Pakai chu alum le akulpia ahung kisunna ahi a, adam theina, ahatna ahung hi jing jo theina dingin, i Pathen u khat seh Pakai Jesu Christa minin keiman hiche thao hi tunu Jemhoi chunga kahin nun ahi. Pathen in tamtah in phattheina boh hen lang, ama chu nalum le nakulpi, nahinkho puijingtu hung hitah hen. Hallelujah, amen. Pakai, tuni in hilai insunga hiche nagouchin tunu Jemhoi hi api le apu in nangman nahin puihoina kum khat alhinna te ho, nangma angsunga maicham te ho luiyin, nangma phattheibohna ngaicha in maicham ahin sempeh in, Pakai, keima nalhacha hi hatlou le lhasam kahi bouve Pakai. Hijongle tuni in kangeh pen chu nangma kichoisangna ding le nangma thuneina, nangma vaihomna ho hi naphatna lhingsetna hiche naocha chunga nangin neimusah diu hi nalhacha kataona joh ahi. Damtheina hinpe inlang, Pakai, o, leiset hi ama dinga nangma toh kilhon jingna le chonphatna lampia khanletna muna ahin jah a, pi le pu lung ahin het a, nangma lung ahin het a, nangma gou ahi bang banga hi nangma a ahi jing theina dingin, tonsot a dinga nangin phatthei hin boh dingin tin, namin jal a deisahna thao kahin nute ho jong, nangma kichoisangna hung hijo hen tin, min jouse lah min chungnung pen ka Pakai Jesu Christa namin a kathum ahi. Ibonchan taona manpiu teu le. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Tuni in nangailutna hi Pakai, kumkhona um jingin. Nangailutna hin Pakai, o, umsa jong namang tin, umlou jong umsa tin. Tuni hin Pakai nagouchin hi, o, anu le apa Pakai. Angaitona lunggel hon kibah louna jeh ahi, thil jat chom chom jeh. Lengvai dingin Pakai um jeng ta jongle nangma lungset mi hepina vangin. Tuni nikho a jong Pakai, ama jal le nangma min pana kipana te ho hin sei a. O penchan phate ho lom thei a kaum jal uvin namin kathangvah u Pakai. Hallelujah. Tuni hin Pakai nangma hung kichoisang in lang, nangailutna le gah tengin Pakai, hiche nagou hi nangman hung ching uvin tin nakoma kataopeh jong ahi. O kum le lha hung chal a Pakai, o phat le nikho te ho hung chal jing banga Pakai nangma, hiche nagouchin chunga hi, o, nalengvai nahin jah a, nangma deilam he jing thei ding, nangma lunglam pudoh jing thei ding a, Pakai nangma khankho hi Pakai, o, ama a kona insung mite, api apu te ho kasim jing thei uva, kamu jing jo theina ding, tuni hin nangma hung kichoisang dingin tin nakoma napanpina kathum jong ahi. Atisa, amosa, jouse a jong Pakai nangin adamna pe a, avengtu le Pakai, o, alampi a nangma hung kisunga Pakai, o, nangma jal a Pakai, alengvai le nangma jal a Pakai, o, lunglengvai lou khel a Pakai, o, nangman hin pu jing jing jing, nangman hin dinpi jing jing a Pakai, naloupina a Pakai nangman hin jing ding nakoma kataopeh jong ahi. Tuni nikho a Pakai apenchan pha kum khatna kalenna te ho hi, o, ahung lhung ding kum te ho a jong nangma vangboh nangma huhhing achan ahi a. Kum ni, kum thum, kum li tia chu nangma toh Pakai hin simkhom tou a, o, nangma jal a Pakai akhangletna pilhing a, o, nangma jal a Pakai pilhing ding hung pha a, nalungdei lam banga Pakai malam kal a son jing jo theina dingin, o, kum kit kum kit teng jongle nangma puihoina hin chan a, nangman phatthei hin boh jing jeng ding nakoma kataopeh jong ahi. Chule Pakai avekol a pang api le apu jong hi Pakai nangin damna hatna pe hon in lang, o, ngailutna in kankhom hon in lang, hiche naocha a dinga hi Pakai, o, nangma mi ngailutna nei tah mai, nangma jal a tompon tah mai a Pakai, o, lungthim ngaitona te anei hon hi, athol le go a kile hilou hel a, o, nangma jal a hiche naocha nikho khat teng le api le apu a dinga thilpha ahin bol a, api le apu ahin choisang hon a, o, agentheina hon le alengvaina hon Pakai hin sumilsah dinga Pakai nangin, o, nangman ahinkho hin ching a, api le apu jong Pakai nangin phatthei hin boh ding nakoma kataopeh jong ahi. Nangma jal a lekhabu thengte hin kehdoh a, nagouchin a dinga nangma angsunga kathum, ijakai namin pana kabol ho Pakai, loupina nangma hung kichoisang a phatthei neibohpeh ding jong nakoma kathum jong ahi. Nacha khat lou tah mai hijongle, o, nangma vanga, o, ijakai chai thei a kaum jal namin kathum e. Na angsunga kathumna te ho hi, o, nangma hung kichoisang in lang, namin loupina dinga nangin phatthei neibohpeh dingin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu namin a kathum ahi. Hallelujah. Amen. Amen. Tunin ha jem ha dinga, nu pa pi pa pu le, ani gang a unau te ho jouse toh Pakai kum ha in na te na koma kipa thu kasei. Amen. Hallelujah. Amen. Pha na jong, insang a pha jong na koma kipa thu sei thei ding pha pha hun pha na ma nei ti lai ding. Amen. Amen. Ni ke ni de. Na ko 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 ta na hi lang kipa thu kasei na hi jong Pakai sei ki na ding lai ko ni na ma nei. Hallelujah. Amen. Amen. Hung ni. Bai. Khai le, khai le, khai le. Chapang ho sese ding mo le. Come on, come on. Tua hi happy birthday la isa diu chu. Are you ready? Chapang ho sese ready? Happy birthday la isa diu chu. Okay, come on, come on. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Jemhoi. Happy birthday to you. Kha kho biang tai. Hey. Yes. Khai le, khai le, tou kit tau le. Hinkho tuipi kinom huipi hatna tua. Mangso a kingaito a na lungthah te. Na phattheina jouse a banchan sim ding. Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina a banchan sim in. A min son lang a banchan sim in. Pakai jingna bolpeh cheng se chu. Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. louna phatna ho. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi uve. Vangbohna tuina o, keiho din ahung nung thei, aloupina lom lom e. Anghing dumna la a, tamtui lonna mun a, keiho neipui jing uve. Ngaichat nikho ho le thomhaona mun a jong lungmonna eipe jing e. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi uve. Vangbohna tuina o, keiho din ahung nung thei, aloupina lom lom e. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi uve. Vangbohna tuina o, keiho din ahung nung thei, aloupina lom lom e. O Pakai, na phattheibohna hi kasim jou poi, kasei jou poi. Sil le chen, neh le chah, sum le pai, aphat chan kangaichat neipe jin. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Potona a ding o ka Pakai, ngailutna a ding ka Pathen. Atonsot geiya kikhel ngailou, alungsetna longlou ka Pathen. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Potdoh banga ka umlouna ding, Akim keijin nei simin. Panna bei a kahin louna din. Chihna thil hetkhen themna neipen.